Herkese merhaba. Şimdi bir gümüşe hızlıca bakmak istiyorum bugün. Önemli bir hareket takip ediyoruz. Bakın şurada bir filama formasyonu oluşmaya başladı. Bu arada şunu hatırlatayım. Bu tür artık detay analizler oluşturmaya başlayacağım. Bunları da aslında katıl altında Shorts bölümünde paylaşacağım. Ya burada daha profesyonel trade etmek isteyen arkadaşlar, özellikle Forex'te işlem yapanlar, bakın gram yatırımları için bu analizler geçerli değildir. Ancak Forex'te kaldıraçlı işlem yapan arkadaşlar için oldukça faydalı analizler olacağını düşünüyorum. O yüzden de bunları katıl altında bu Shorts bölümünde paylaşıyor olacağım. Tabii gene zaman zaman geneli açıkta bu analizleri sizlerle paylaşırım ama çok nadir olacaktır bu genel paylaşımlar. Şimdi gümüşün grafiğine baktığımızda bakın şurada bir patern oluşmaya başladı. Bir filama formasyonu var. Bunun direnci kırıldığı takdirde şu direk yüksekliği kadar bir yükseliş bekleriz. Hemen onun kabaca bir hedefini belirlemeye çalışalım. Şu trend çizgisi geçildikten sonra şu direk yüksekliği kadar bir yükseliş beklenir minimum. Bu da yaklaşık yukarıda 32-33'leri gösteriyor. Bu tarz bir hareket gelecek olursa bakın şu büyük resimdeki yatay bandın da kırıldığını göreceğiz. Dolayısıyla bu yatay band hedefi de gündeme gelecektir. Bu da takribi olarak yine baktığımızda filamanın getirdiği yükseliş sonrasında yaklaşık olarak 33-44'lere doğru bu yükselişin devamı anlamına gelecek. Dolayısıyla da bakın daha büyük resimde de bir çanağın tamamlanma ihtimali var. Bu çanağın da kırılmasıyla birlikte bahsettiğimiz o 37,5 dolar hedefi vardı. 36-40-37,5 dolar aralığı olarak belirlemiştik ki o bölgeye doğru yükselişlerin devamı beklenebilir. Bu da özellikle swing trade eden arkadaşlar için güzel bir fırsat olacaktır. Burada tabii önemli olan, şimdi bütün bu hedefleri koymak kolay. Burada önemli olan nereye stop koyacağımız. Bunun için de şöyle yapmak istiyorum. Şu analizi bir temizleyelim. Şu hedeflerimizi de kaldıralım. Onları da hemen hemen belirlemiş olduk. Şimdi burada nereye stop koyacağımız çok kritik. Bakın şurada bir direncimiz varmış. O direncimiz kırılıyor. Sonrasında destek olarak da çalıştırıp kalktı. Şimdi birinci yakın stoplu işlem yapmak isteyenler 31.14 altına stop koyabilirler. Fakat burada tekrar satışlar gelir, sarkmalar olur. Buraya bir likitte tuzağı atmak isteyebilir. Bu da şu an filama olarak gördüğümüz formasyonu aslında şu şekilde bir bayrak formasyonuna çevirip sonrasında yükselişini yapmak isteyebilir. Bu tarz bir harekete yakalanmak istemeyenler de bakın şu tepede bir konsolidasyon süreci geçiriliyor. Alıcıların, satıcıların dengeli olduğu bir süreç. Fakat burada güçlü olan satıcıları son temizlemek için şu düşüş yaşandıktan sonra bir güç toplama süreci olarak görülebilir bu. Ve bakın saat tam 16'da gene Amerika'nın açılışı ile birlikte alımlar güçlenip bu direnç kırılıyor. Dolayısıyla şu konsolidasyon alanının altı da bakın destek bölgesi de gene stop olarak kullanılabilir. 30.96 daha yüksek hedefli işlem yapmak isteyen arkadaşlar içinse ya burada filama hedefini mi alacaksınız, yatay bant hedefini mi alacaksınız yoksa çanağa oturup bekleyecek misiniz? Yani biliyorsunuz 3 farklı hedef koymuştuk. Bu da sizin vadenize göre değişiklik gösterir. Eğer derseniz ki ben 37 dolar yükselişini bekleyebilirim, o zaman da bakın 30.48'lerin altına kadar stopunuzu çekebilirsiniz bu bölgede. Dolayısıyla şu an güzel bir patern hedefi var. Bu paternin daha doğrusu bu formasyonun hareketiyle birlikte bir bant hareketinden kurtulma ihtimali var. Sonrasında bir çanağı tamamlama ihtimali var. Fakat biz tüm bu beklentilerle işlem yaparken dünyada ne gibi gelişmeler olacak bunu bilmiyoruz. O nedenle kendimizi güvence altına almalıyız ve bu stop seviyelerini mutlaka kullanmamız gerekir ki beklenmedik bir durumla karşılaştığımızda sermayemizi korumayı başarabilelim. Burada da vadenize göre, hedeflerinize göre stop seviyeleri belirlemeniz gerekir. Bunun için de 31.14, 30.90 ve 30.48 seviyeleri kullanılabilir. Burada en güvenlisi 30.48 olacaktır. Çünkü bakın şu direnç bölgesini kıran güçlü alımlar bu bölgeden geliyor. Eğer fiyat tekrar bu bölgeye ulaşacak olur ve bu desteği kıracak olursa daha önce yeni yüksekler yapan güçlü alıcıların katıldığı bölge artık satışa döndü diyeceğimiz bir süreç yaşanır. O yüzden bu bölge stop olarak mutlaka kullanılmalı. Ancak dediğim gibi daha kısa hedefleriniz varsa sadece şu filama mesela hedefini alacak
alacaksanız maksimum 30.90, minimum 31.14 desteklerini kullanabilirsiniz. Evet, kısaca gümüşteki bu fırsatı sizlerle paylaşmak istedim. Dediğim gibi bu tür videolar artık sadece katıl altında shorts bölümünde yayınlanacak. Çünkü bu tür analizler gramlarda kullanmak çok sağlıklı olmayabilir. Stop olamıyorsunuz alım satım farklarından dolayı. Stop olamadığınızdan dolayı burada yüksek fiyatlarda gireceğiniz işlemler size sıkıntı yaratacaktır. O nedenle de bu tarz analizler artık katıl altında shorts bölümünde yayınlanacak. Evet, gümüşten bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.